Merhaba arkadaşlar, ben Recep. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Serbest bir oyun çekeceğiz. Şimdi sizin için yeni bir yer açayım. Creative. İsmini sallayalım. Hemen yapalım. Çünkü videomda geçiş yerini göstermiştim. Kapı gibi bir şey. Gizli kapı. Şimdi bu videomda da size bir onu göstereyim. Sonra size bir de adı nedir? TNT tuzağı göstereceğim. İşte şimdi burayı böyle kapının sığırlar yapıyorsunuz. Sonra arkasını dizmeseniz de olur. Tabi evde yapıyorsanız, oyunda kurduğunuz bir evde yapıyorsanız arkası zaten dizilmeyecektir. Sonra böyle işte diyelim burası bir eviniz. 2 kapının sığabileceği kadar bir yer burası, böyle içinden geçebileceğiniz. Şimdi size söyleyeceğim malzemeleri aklınızda tutabilirseniz tutun. Tutamazsanız bir kenara yazın. Yaparsınız. Bir tane tabela alıyoruz. Tabii ben Creative'de yapıyorum. Siz Survivor'da yaparsanız 4 tane tabela lazım size. Bir tane de resim alacağız. Resim de alalım. Şimdi o aldığımız 4 tabelayı şöyle bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane üstüne, bir tane de onun üstüne koyacağız. Sonra bize büyük bir resim lazım bunun gibi. İşte buraya bir eviniz gibi düşünün. Girdiniz buraya. Etrafa baktınız, hiç mesela buraya girip koyduğunuz gizli chest'in içinden filan malzemeler alıp geri çıkabilirsiniz. Şu anda hiç kimse şu anda içinde oranın bir gizli kapı olduğunu tahmin edemez bence. İşte böyle şey yapabilirsiniz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çöp kovasını. İlk böyle taşlı evin köşesiymiş gibi şöyle dizelim. Şuraya. Şuraları yanlış dizdik. İşte şurası da evin mermeri. Şuraya bir kare daha çizelim. Şimdi elimize şey alacağız. Hani hiç sönmeyen var ya. Netherrack alacağız. Onu aşağı koyacağız. Bir tane veyahut da bunu isteyen böyle Netherrack alacak. Onu buraya koyacak. Sonra çakmak alacak. Onu yakacak. Sonra üstüne de şöyle tabi şimdi yanıyor. Demir koyacak. Bakın böyle yanına geleceksiniz. Zaten yanmıyorsunuz da. Ateşte hiç sönmeyecek. Böyle şey yapacaksınız. Tabi böyle kötü gözüküyorsa şey yapın. Adı nedir? Hemen bunu buradan kırın. Kırın bunu buradan. Sonra lav alın. Lavı içine koydunuz mu görüntüsü bozuk kalmaz. Böyle gidersiniz, çöp yaparsınız. Ama ben şey yapmayı tercih ediyorum. Çakmakla yapmayı tercih ediyorum. Daha çok çakmakla daha iyi gözüküyor çünkü. Hemen çakmakla tekrardan yapalım. Şöyle çakmakla daha iyi gözüküyor. Sanki da bir sobaymış gibi, daha doğrusu. Ama bunu çöp olarak kullanıyorsunuz. İsterseniz şöyle buradan içine atın. Attığınız malzemeler yanıyor. Gereksiz malzemeler. İsterseniz üstünden atın. Size bir de şey göstereceğim. Sobayı göstereceğim. Soba da şöyle olacak. Ben soba için bize şu taştan işte. Şu anda için yapacağım şey yapıyorum. Hemen şöyle 3 tanesini şöyle 3 tanesini böyle 1 2 3 tanesini de böyle dizin. Yani böyle misin 3 tane, böyle misin 3 tane, böyle misin 5 tane olacak. Önünü de kapatacağız. Onu şimdi yapacağız. İlk önce şurayı kazıyoruz. Dur, yanlış oldu. Aslında doğru oldu. Şuraya bunlardan koyuyoruz. Önlerindeki şey yapıyoruz. Sonra buraya o taşlardan koyuyoruz. Sonra şöyle üstünü kapat. Şöyle kapatalım. Böyle kapatıyoruz. Tabi bu evinizde daha iyi gözüküyor.
bir kare fazla yapmış. Böyle. Sonra buraya ateşi yakıyorsunuz. Buraya ateşi yakıyorsunuz böyle işte. Önüne de şöyle cam koyalım. Şöyle. Alın sizin şömineniz, böyle yanının başına geçiyorsunuz falan. Oturuyorsunuz. Sonra başka ne yapalım? Size başka ne göstereyim? Gizli geçiş gösterdim. Geçiş kapısı. Çöp gösterdim. Şömine gösterdim. Ne göstereyim size? Şimdi gizli tuzak göreceğim arkadaşlar. Gizli tuzak şöyle olacak. Elinize bir tane ne alıyoruz? Trevor hook alıyoruz. Sonra bir tane ne alıyoruz? İp alıyoruz. Sonra kızıltaş alıyoruz. Bir tane TNT alıyoruz ve size göstereceğim şimdi. Tabii benim yaptığım şuraya koyalım. Tam karşısına. Şuradan bir tane. Evet, bunu buraya koyuyoruz. Şu yanlarını açalım. Trevor hook'u şuraya, bir tanesini de buraya koyuyoruz. Ortayı iple kaplıyoruz. Böyle oluyor. Şu anda kapalı, şu anda açık. Bakın, kapalı olduğunda aşağıda, açık olduğunda açık olduğunda yukarıda, kapalı olduğunda yukarıda, açık olduğunda aşağıda oluyor. Sonra bunu yaptıktan sonra ise şuradan kızıltaşı dizin. O gördüğünüz gibi şey oldu. Sonra işte buradan bir blok aşağı. Durun, olmadı. İşte buradan şöyle böyle bir tane şey. Şimdi olmuyor. Altını 2 blok kazın, tabi üstünü kapatacaksın sonra. Şimdi TNT'leri böyle diziyorsunuz. Dizin TNT'leri. Sonra TNT'lerin üstünü kapattım. Bu gizli tuzak tabii, hiç kimsenin görmemesi için. Yanlış yere kapattım. TNT'lerin üstü kapalı olmalı. Böyle. Sonra kızıltaşı şuradan indirin, şuradan indirin, şuraya bağlayın. Olmadı mı yoksa? Herhalde evet, şöyle yapın. Sonra bunun üstünü yavaşça kumla kapatın. Sanki burası bir dağmış gibi. Gözükmeyecek bir şekilde. Şöyle. Sanki bu bir dağmış gibi böyle kapatın. Sonra şurayı da şöyle kapatın. İşte böyle, böyle size hemen göstereyim. Birazcık kasabilir. Böyle gidiyorsunuz. Buradan geçtiğinizde bir şey olmadı. Niye olmadı ya? Bir daha şu alttan kontrol edelim. Tamam buldum arkadaşlar. Şöyle buradan geç. Orada TNT'ler yanacak. Bakın, gördüğünüz gibi tuzağımız hazır. Böyle bakın, kasabilir demiştim. Böyle patlayacak, gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Şimdi Survivor'da olduk. Belki de ölmüştük. Tabi insanlar görmeyince orayı hemen geçiyorlar. Böyle sahillerde bir hayvan gördü diyelim.
Veyahut da siz oraya bir şey yaptınız. Ne desek, sandık falan koydunuz diyelim. Onu adam giderken işte oradan geçecek, tuzağınıza takılacak. Zaten ben tam tuzağa göre ayarlamıştım. Tuzak şu çizgide olduysa zaten adam geçtiği anda TNT'ler patlamıyor. Geçtiği anda 1-2-3 saniye sonra TNT'ler patlıyor. Tam yerinde adam ölecek. Böyle. Sonra bu tuzağı da anlattım arkadaşlar. Size 4 tane ilgilenebileceğiniz yapabileceğiniz şey anlattım. Hepsi de çok kolay yapımlı. Bir tek şu şömineyi istediğiniz böyle benim yaptığım gibi taştan yapmanıza gerek yok. Ama çok uzun süre yanması için yapmanız maalesef mecbur. Altına koymanız, netherker koymanız çok önemli. Zaten önünüzde camla kapattığınızda şömine gibi gözükecek. Arkadaşlar videomuz burada sonlanıyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda sizler için daha çok şeyler yapacağım. Aklıma geleni yapıyorum zaten. Görüşürüz, iyi seyirler.